Hello family members khan, Spiritual Daily Bread te sob ke welcome kuri ase. Aji moi kobole mon ja toh Matthew chapter 5 verses 9 and 10, etu kobole mon ja ase. Isor logote time naloa manu bishi thake. At least aji moi apni khan ke request kura toh, morom para Isor la kotha etu huni kena aro puri kena time lobo de koina janai di ase. Sathi khan, bhai khan, ama baba khan, moi khan hodai na thakibole nohoi. Isor laga manu khan ekjon ekjon loi jai ase. Dunia te Isor la manu khan napa hoi jabo. Isor para Revelation te koi kena ase, tribulation te moi la manu khan sob cloud te loi jabo. Bia dunia te toh tai khan ekla, pap manu ekla rakhi dibo koina ase de. Aji moi bishi emotional touch hoise. Joa kali moi khan Reverend Takyong tai la dead body, tai la funeral loi dise. Hodai din Isor la manu ekjon ekjon ja dikha time te bishi mon bikhai. Isor la manu khan etia toh nai o. Moi para morom kura, moi para bhal laga, moi hodai moi la role model karne rakha preacher khan sob mori jaise o. Opu Rekam morise. Apu Lano Longchar morise. Apu Mankap jaise. Joa kali Apu Takyong jaise. O manu bishi morise hoile bi na moi ke bikha. Moi para moi la role model karne rakha khan, role model khan sob jaise o. Moi biswas kuri thaka manu khan bishi jaise o. Olop solop Isor la manu khan tu rakhi di ase. Tai khan nimite bi phat najabi de koina moi prarthana rakhi ase. Reverend khan kiman jon ase, Nagaland te Reverend kiman ase, sob karne moi prarthana kuri ase. Loi jai ase o Isor la manu khan ekjon ekjon. Ki bhabna kuri ase family members khan, sathi bhai khan? Bishi moi mon bikha tu na. Every morning moi khan devotion loi kena, Opu Takyong moi khan tu ki loi thakise hoile bi, joa kali tai la dead body phelai di kena aji tai la seat te tai na dikha time te na bishi mon bikhaise. Isor para loi jaise o, hoile bi tai etia heaven te ase. Tai hospitalize na kura age te tai moi ke ekta kotha koise. O bacha, dunia tu bia hoise, aro peace nahibo de, persecution ahibo de, hoile bi na apuni Isor logote decision loa etu din napahoribi de. Apuni eklai, apuni ekla hoile bi thik khara kuribi de koina. Aji tu tai jai jaise, aji dunia te tai nai. Hoile bi na, heaven te tai thakibo. Ek din tu log pabo, moi biswas kuri ase. Tai laga kotha moi ketia bi naphelabo. Ami laga mon te Jesus Christ, Isor ke moi ketia bi nathokabo. Manu khan sob deny kurile bi, I will die with my Lord Jesus Christ. Kile moi ek bar tu dunia ki ki hoile bi moi namura tak moi la life apni ke dibo de koina moi tai ke decide kuri dise. I give my everything to him. My life is his. Isor lagai ase etia dikha toh. Etu moi laga life nohoi de, Isor lagai ase. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. The cross before me, the world behind me. The cross before me, turning back, no turning back. Oh, none join with me, still I will follow. Though none go with me, still I will follow. Though none go with me, still I will follow. No turning back, no turning back. Oh, sati bhai khan, ama baba khan, Christian manu khan. Oh, blessed are the peacemaker, for they shall be called the children of God. Peace bona khan tu children of God matibo koi ase de heaven te. Kon manu peace bonai, etu manu khan tu Isor la bacha ase matibo. Dunia kiman bia hoile bi, manu kiman bia hoile bi, moi khan peace bonabo lage. Peace, Isor logote peace bonabi de. Isor logote peace na bonai kena apni nijor bia pai kena dur hoina thaki ase niki? Oh, Isor logote peace na bona khan toh heaven te na pungchibo de. Isor ekla ke nohoi, dunia te bi kon manu peace bonai, etu peacemaker khan he Isor la bacha khan ase ena kobo koi ase de. Peace na bona ama baba logote peace bonai lobi. Peace na bona sati bhai bhoni khan, dusra manu khan logote bi peace bonai lobo. Oh, blessed are the peacemaker. If you want to be a children of God, be a peacemaker. Verse 10 te koi ase, "Blessed are they which are persecuted for the righteousness' sake, for there is the kingdom." Hallelujah. Sabi do. Oh, Isor laga naam te nijor la life dia khan bishi ase oh. Every day Isor ke deny na kuribo, moi morabi koina. Isor ke deny na kura pra manu bishi morai kena dikhi ase oh. Etu khan karne heaven te jaga ase koi oh. There is the kingdom of heaven. Hallelujah. Isor laga naam te, Isor laga righteousness nimite kun manu morise, etu khan karne heaven te jaga ase koise oh. Ki dukh bi ahibo pare, ki ki bi ahibo pare, deny na kuribi de. Moi khan laga situation dikhi ase na nai? Ki laga force pra birai ase na jani do. Tayar kuribi de. Ama khan sob tayar kuri kena Isor karne na prarthana he nohoi oh, life bi sacrifice kuribo do. Moi jo la time tu ki ase? Isor pra dia life pra time pa ase do moi khan. Isor logote dur hoina ase niki? Peace banai lobi de. Isor karne dukh dibole, Isor karne morai dibole ki bhoi hoi kena ase niki? Oh, apuni laga cross thuribi oh. Isor ke morom hoile. Nijor laga life Isor karne muribo to, Isor ke dibo to. Itu manu khan heaven te, there is the kingdom of God. I don't need anything. I need Jesus Christ in my life. You take the whole world, but give me Jesus. You take the whole world, but give me Jesus. You take the whole world, but give me Jesus. No turning back, no turning back. Khata pra aji etu deliberate apni khan sob logote pungjai di ase. Kiman jon pra hunise, Isor pra dangor blessing kuri dibi. See you in the next video.